Tere, mina olen Tormi mesindustarvetepoest taru.ee ja tahaks teile siis tutvustada hobimesiniku kolme raamilist mehaanilist meepurri. Eelmises episoodis me viilutasime siis viilkoorijaga kärjed lahti. Ja nüüd asetame need meevurri. Siia läheb siis nii langstrut kui parra sisse. Raami mõõdu poolest. Nõnda. Ja anname valu. Kuril on ka siis pidur. Saab kiiremini pidutada. Ma vaatan, et need on valged, suhteliselt õrnad kärjed, et vahetan vahepeal pöörlemise või õeti kärje poolt, et pressiks puruks. Ja esimene mesi hakkab tilkuma. Kurat see on. Vähe kinni. Siis teed ainult.